Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand male malo tele o Amerika, manisi tafo le lalonangi o mafuta mai heile mamalu o Samoa, tai au manino le tai au tutoa le tai au matangofio le asolua o iuni, aso se funu maleiva lua afe lua tolu, ua whaupopo le atua le whaitau au whai o aso, o le mamalu le atunuu, i le suisungai au na tofia le atua mawhalitua i so se whātata puai. Ia ai meise le lawe loa Samoa i ona tupu ma ona tamali. Le au sina i tamaa matina mātua se iau o lava i alo ma whanau ma lole. So i fua manuia le nei tai au mātango fie. Whawhiloa i atua i sungai au na tofia le atua i so se whātata puai. Ia meise le afionga i a pātele Marcus Hazelman. Le taitai o le matanga luenga Katoliko Samoa i Paramata. Lau sisunga le whawhiangainga le Mount Samoa vi ingo le atua. Lau sisunga Reverend e sau a sora vi e nali ana. Ma le whaletua ia upulasi. Sunga le toe ina le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione tau leota. Pasta visita whelava ia mosa ma le whaletua ia vai tamasoali i. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Sunga le toe ino le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina. Sunga le whawhia ngainga, Reverend Whaomomo Poleka ma le whaletua ia natia vai oa Poleka. Sunga le toe ina pasta matai amika matai ma le whaletua ia Victoria. Pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta. Pasta ainu umuri anga avi isa va inaya ma le whaletua ia Saipeti. Pasta saanga le tule epa ma le whaletua ia Whai Upu. Pasta whaatili matulino si Samoa ma le whaletua. Pasta ia Feta Sekari ma le whaletua ia Susana. Reverend Awatama Tawhaeono ma le whaletua ia Katenari. Pa io a inga matama.
Le usonga pule mtu mua I tu au ma la tau ai ngalitai ma le va au fonuti sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le launiu na sailua le afio fa atu to fa le ula la una mtas ma upu ya te ole motsa talo fa lava Maleifua mai o le afionga le au mamalo stato malo fa pilipelo Samoa na na afionga le tu ya ana tui ma le alifano ba le to so ala uvile lua malo masiofo fionga le tai sili tai il mai nga fa au fai pui ya ta watanga Samoa na sunga le ano le mani toa sunga ya tui le epa fatielo fa lupe soli ai ono doctor sa ilele mali ele ngoi mal falitua ai mese o tupu mai e ole tautu ale mai nga fa ye pui ya tau tanga Samoa ma lo fo ili soifua manuia ili leifua mai o sapora uma ole HRBB le fionga il professor Dr. Afualo luanga lau fa le tau lua manu wutsa lele ma le falitua e mese o tupu mai ole tautua Samoa good morning tuila e pa fai ai ma le falitua ya maunga mu se umanu matamua faali ama le tausi ya sinta alofi pole patu uma Vienna fionga ya buini ko la ngofo ma le falitua ya Molly good morning Molly Miti Edwards Ailini Tiparo Peti tina matua ya telesia sekola siti kato ota lofa telesia au lele matapula se uma lofe reti funga so vale fa alava aftalenga ya tio inu ese Paula Banks Julia Molly Selina Aling na hiyo pia foi Elizabeth Marceline Maria Akiao Sinalei Burton le fionga ya tuala Maria Blacklock pa pia foi tina matua ya Pepe City epa good morning le fionga ya nanai faumuina le ana tup fia malfaltua ya monanu sunga ya Felice Tautolo malfaltua lau fili Arona faingafa malfaltua le fionga ya le malu malfaltua ya fafangu le ana misa ngafo pula salua tele mosuma Susana masili fiti furisia inu etele ili faso tau mamatau fatia lofa povi maseyuli fale ula fatia lofa fionga ya lilo fotua manu malfaltua ya baby Fretten pe foi to ali mapope malfaltua ya fai ai noa ta lofa noa papali Paulo Yohane ma akenese sai pele come ma anfale papali itele moangu tuti apuna olo tango malfaltua tamamatua ya tapua ile fauma pepa Falitanga I Farani Swan ma fea taito tamamatua ya faanaea upo le vavawai I ma faamalu silia la e o kene male Lovey Burgess pupu ifatu e lia tau ili ma Filipina pea fo I matau tia sa ngala a pelu seaso male falitua ya Celestina tu au pepe Josefa se tema makoleti talainga ya moe malo tanie lutito malua timu ta lofa sione haitang ma Eloisa Samoa tawetia tafuasua maroini RJS TV upati mati malanga o mapea fo itupa yo le vailingi mau monanu ma Marina tangaloa ta sesa matai a malefaletua falana ipupu pani pasa fa apoi malefaletua tau finga foi maono malefaletua ia Diane vaitovi Filemoni malefaletua tio sa fa atonu ni umata mau salafa manuianga luengo ne ya so mau atanina patiole stawa heni o tanga vaia to amatayo ono saitu fa anatu eti maulalo pe foi ia Breses Langi ayen Solomona sisunga ya Benima ya Anita Motunu Petronia Salele veni kuva male falitua ya Anita Silva lewi male falitua ya Peta Salue tamama tua ya se Yulia li ilangolango fina umoni mulipola mose male falitua ya Maria Ulai fono I moana langa aia pele sauma ngā luafi sau fo I pia fo I to surusuru ngā tau mati elivema fa aumu peritiso moe vau ta lofa peritiso ya fa malulu atu fo I pia fa fonga mai ya lewa to au mai oi tonu nanga wakongi sese e kongi akule si vaenga ai kau ya o kongi Trisle musu maulele o tamale ainga Manueli ia sofa tau vau rivo ta lofa pitone tau vau Esekia la ununa ile vau tele wepi masita ta titimoki siota pia foi la fionga ya tui fastina broken tau vau hiro ono manu usini manefaletua Livingstone awelua pi wiva tuala Maria Blacklock fa pia foi le tina matua ia silulu Elia
whaingafa misikei ene liko, malo lava le soifua manuia, ia male whalitua ia ana vao saa. Alofi posi a moape i lua marosita na mulau ulu tiu malu. E sera liu fau whapea fo ile whalitua ia tiu malu. Malaya malo lava le soifua maua. Misala au masituila tau amitua na ifesili malisi. Lusi pautalo se walunga mamaliu mai ta lofa lusi pautalo se walunga. Pea fo ia talenga ia tupa ifa salafa mali tausi mali aingali e se tata mala matafeora mota Hilton. Le whaletua ia laine le ata tipi. Pea fo ia tina matua ia maalia nive eti. Lolo matau ama mali whaletua ia ngafa se furu pauli ului. Talione vitane ma Caroline Ross tuile tufunga. Fau muina po wesi tangi ilima mali whaletua ia tania. Uli tawai pea fo ia le musu ngā uta brown mali tausi ia tina. Unungia vai luanga se upule mali ikali. Malo lava le mafuta mau mai i Hawaii. Ia mes fo il tapua inga le Kalesia Katoliko Samoa Ruti Hill. Fitalenga ili fitu lio fo li tufunga mali tausi ia natia. Liu ngatali tau whale tau langi ropeti Stuart tole a forma lo minga. Ono fia na uma mana ia mali a fionga ia sula Daisy. Ia mes fo ile tapua inga le a fionga li sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki. Mari whalitua ia peka paka tonga tuki. Good morning. Mangunia fo inga duenga whai o le ne yaso. Le whitalenga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali iti mani sa mau. Tausi male a ingali ia vi ia le atua le ne tai au fo lau whitalenga. Mea le tausi male a ingali ia manuia fo iti ute mawhaiva whea ngai ai mo le ne yaso. Le mai mo mai fo i o le. Ia ai mai se fo i le tapua i mai lungo penga tufa ilangi o le mamalo le atunu. Ia me se lava ia ila tau ia sa le malo tele o Amerika ia ma le aso safo ia nanafi. Ia wha manuia le atua ta tonu sao tau maua se aso sao tama. I le aso ananafi tilo atu fo i lungo. Apio fo linga i le tele mai o tau mafa ananafi. Ia vi ia le atua ila na wha asoa i le mamalo le atunu. Mo le atua i fo i wha atai tele tapua i mai ia mes fo i lato uma o e fia. Por kalami el maut Samoa vi ingo le atua. Ma lo so i fua maua. Ma lo fo i le fo lawi langi maa. Le matou apio fo linga ia ma le tusi mai le nei tai au fo. Ia wha manuia le atua se i koe kau whaifa le ia kuka kou apise. Ia fo i le atua i le nei aso maona fuafuanga whai. Ia unge whai asi kuai mai fo i o tatou api nei tai au. Ia ai o te tatonu ia. Ia se taimi maua mai tatou komeni ia ona o whaafeiloa i atu lea. Ao lea nganga whaaloalo whaafeiloa i fo i le fionga ta pao whaasina i ato lea foa. Fionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasau wa le tu malo. O le na tu ina atu iai. Ao le tonu mai pea. Fo i le fitalainga i whaurulunga le ainga malosi. Fitalainga la ulo le taulau niu. Ia presidente le Kalesia Katoliko Samoa Ruti Hill ma lo soifua maua tole foa. Ma lo fo soifua malange mani ne tai o matongo fi tato mafuta fo i le fo o le tua ma tato paanga masani ia le nganga lava ia aso whapene ia maua loa le sila mai ma tato sila atu ma sila mai whapena tato fie le lofa malanga leo le tua lo tato maua pele ola ma ia te ia ma nei olo lo foi na mai lo tato atua tato te sangi ma tato ta pena e lo na val teimi pala au mai ele li alo tato ta pena wa fo tato mananga sa e nei na so fina le sia so taua te le tato mai atu fo ile le so sa tato tata noi fo i le afiafi le so sa ia ma le so na nafi tato fa so ai lungo pena te fai lang ia le nganga na fie le vanita au to mo for tato ma tanga ma tato paanga masani ia ma lo for so fu ma langi ma la o fiona te mai tai mot Ia tato tau whaifa malo i le lofa ma le anga le leo le tua. Fiona le tapa au whaasina mes fo i le Maleifua mai o mamalo so tato watunu unei tai au. Tato no la tato wo se pese le si ita whaila o laptop. Ia wafo i ia whaafeilua i mai le malo le atunu o mai.
Luas fuluma le 5 minute ua te ai nei le itu la e fitu i sini au se talia le vi ingo le atua soifua na langina le au fai pese e whakasa langina le au fai pese katoliko mai vai usu pe ono tau sila ma mai moa mai ai talu ai le ua mafuta mai limu fonti fatua lii tala taina ma lo soifua maua i lau fionga tole a fua ma le tausala alofatu ya olua malpokalame au fainga luenga sunga profesa ne tai au ya mai au kilani New Zealand fa taine mafuta mai limu manuia fo ilo waso Mary Tateo good morning talo falava i lua fionga tole forma inu ma Samoa vi ingo le atua ne tai au fo manuia pokalame ile ne yaso fa manuia le atua fa tai Mary manuia fo ilo waso Elisabetta Maslin ne esa peta ina malia le ngaoi fataru fatil ma tau vi ingo le atua le nei tai au fo God bless lango ina blue heart fionga tai sili i hala blue heart ia me se fo tapo inga fa tai tele J fai lunga se me atu good morning beautiful in ufa pe fo ile fionga il tau sala le fionga il tapa fa sina ya tole fo fionga le ata noa fa pele sunga ya Mike Blue Heart, Maleifua mai whanunga lelei, nei tai au fau Blue Heart, manuia tele le tātou polkalame mo nei aso o disfo i Blue Heart, God bless, se lau pasene le langolangoina o le HRPP whaaftai tele. Willibert Smith, good morning Mount Samoa, vi ingo le atua i lau fionga tole foa, sunga inu ufa apea fo i mai, kai mai se lau fionga le ata noa tisa, whatalo whaatu fo i paanga umal, e lo whaafonga mai, nei tai au fau, lo fatu Dr. Tula Epa Sailele Maliele Ngoi, HRPP, Mauna Supporters, ia manuia le amatalia o tato pokalame matangofia vi ia le alii, se lau pasene le langolangoina o le HRPP, ia MSFO ili whailo mai o lo mawalunga le angalelei o le atua, mo Willibert Smith ma le ainga. Heni wale se good morning malo le usu ainu uto le fua mai, wha manuia le atua i lua fionga, God bless alo fatu langolangoina le HRPP fa tai timu au va atito ta lo fa and good morning beautiful tausala
tole afua en Mike, tole afua oso atanoa, whamanuia lea tua po kalame nei tai au fau whaaftaitele. Pe live se iuli good morning boss, whaaftaitele pe live. Felice Ioane tai au manuia i lua fionga nei tai au fau. Riel po kalame nei aso whaapere insinia po kalame i ama tole afua ta lofa lava. Se lau pasene le langolango ino le ita APP. Ia me sfo i le umawalunga le angal leo le atua. Talenga ia Felice Ioane ma le ahi ngali iwi ia le li. Talenga ia tupa i whaasalafa tapua i kuka le mafuta mai sawa i good morning. Ia whapea fo ia Blue Heart langolango ina le fionga le taita isili. Ia vi ia le li ia me se le ainga whaupwhai le APP. Wi i fono ta lofa i lua fionga tole e fua whapea le tausala ai u. Ento la masoe tai au manuia i lua fionga. Ta tole fo ai no uma Mike manuia po kalame nei tai au mafuta mai melepone whaaftai tele lava. Pea fo ia seu malofa reti funga good morning ma o Samoa vi ingo le atua ta lofa whaatalofa atu lua fionga i le suafa manu malo Yesu Keriso i le nei tai au fo. Wheloa i atu i lona alofa ma lona ngalelei malo so i fua manuia vi ia le atua a ia wha manuia tele le atua le tātou pokalame God bless tapo inga ia maise le langolango ina HRPP whaaftai fo i le awifionga i le whaletua le tina matua ia seu malo whereti funga ia lea ua tau au ina lau tau sala mo le asasa mo le asasa whaaftai tele le angalelei le awifionga le taita isili ia e me se fo il vaenga whaupwhai. O petaia nai morning, whaaftai tele o petaia mafuta mai wharewha Samoa. Mau salafa tai au manuia, mau tawi ingo le atua, manuia po kalame nei tai au. Langolango ina le tātou Blue Heart, whaaftai tele mau, manuia fo ilo waso, whaaftai mo tau sala. Sauratonga tuipea ma lo lava mo le por kalame i lua fionga ia manuia fo ilo waso sa tonga le faletua ia fa umu elive good morning mo Samoa vi inga le tua le nei tai au lua fionga ai nu fa petole foa Mike ma lo le usu ma lo on sai ma lo fa ma lo si fa ma lo tau tua tunu fa manuia le tua tau tua fai pe ile aso ma le aso alo fa tu fo tu susulu mo lua fionga fa pe Mike manuia tele po kalame nei tai au tasi leina tua o le Blue Heart fa pe fo itapua inga se lau pasene le langolango ina o le Blue Heart fa tai pe situala vi ia le atua ia na Blue Heart tai le mafuta mai vi Dismith morning God bless fa pe na fo fa manuia le atua le faletua ia laine le atatipi good morning my beautiful friend friends tole fo ai no uma Mike manuia tele mana ia tele mai o tau whaapea po kalame a lofa tele atu manuia fo ilo waso uso. Ruta le lua manu so i fua manuia i lua fionga ai nuu tele fo atanoa. Ma le atali ia mai whaatalo fatu suafa manu malo. Yesu Keriso le nei tai au fo vi ia le atua ilo na lofa malona ngalelei. Tatou au lia mai le nei tai au fo whaaftai leola male malos i o whaaftai. Tātou maua nei tai au manuia tātou pokalame lo fatu God bless whaaftai ruta manuia lo waso Joseph manuia tele pokalame mo nei tai au whaaftai lava Joseph whaumu elive mo mori atu le whaaftai tele ia Mike mo vi inga matangofie le aso ma le aso whaamanuia le atua whaaftai and my best Joshua Leau whaaftai mo le tapua inga whaamanuia le atua nei aso i ona fuafuanga whai. Talenga ia ngā whapula sa lua tele mos langolango ina le tātou HRPP mai se le fionga le taita isili Blue Heart whaangiangia tanga vai se tātou watunuu ia e mai se le whailoa le anga le lei mawalunga le alofa le atua mo le whetalenga ia ngā whapula sa lua tele mos ma le tausi a Susana ma le aingali ia vi ia le atua ma lo le usu le nei tai au fo whaaftai foi le tapuai. Talenga ia tupai whaasalafa tapua i kuka manuia le pokalame le nei aso alo fatu. God bless lua leina tua o le Blue Heart whaaftai langlango ina le fionga le taita isili
mai se vaenga whaupwhai le te APP. Le maota asuelu tai au manuia ia te olua alo fatu, whaaftai tele, pia fo ia Veronica a Sam, whata alo fatu nei tai au fōu, lau fionga inu tole foa, mafuta atu i Samoa, tasi leina tu o Blue Heart, whaaftai langolango lile tai sili, via lele, pia fo i vita maana ia good morning, manuia al pokalame, Mauta vi inga i lau fionga tole e fua mal tau sala ainu tasi leina tu a mal tapua inga o le Blue Heart whaaftai. Jason Matavai ta alofa ma whaata alofa seki alpo kalame lango mahalosi le te APP ma le ana leo mamalu God bless whaaftai Jason manuia fo ilo waso. Lene ngā uta morning maanaia le po kalame whaaftai manuia fo ile aso. Pea fo i Emi ALT ma lo lava manuia le aso whaaftai lava ia manuia fo ile aso Emi ia o tato mato au whaata lo whale o mwhai o na mafuta mai ile nei tūlau le tai au ai o te taritonu na se i whaile tala lea ia tato woi lo se vi inga o le tua a o wha sauni mai tato malu tai au ele fionga ile tapau whasina ia tole a fua whaaftai tele lava ila ua fionga tuala Maria Play Clock, ia, na ia tele o sei ma o kaukalinga. E me se, ka mai ia pe o le, e pe o le lau te tele vo e o pao. Pa tai le anga le lei mai po, pa manuia le atua ma, fa tutumu mea ua, fa ngao no le anga le lei tato po kalamenei, la ua fionga tuala Maria Play Clock. Ia, o fiu fo i tue wa ai atu o ia naf i le tato lotu ia wale i loa atu rau. O le mea i uma whaika mai kakalo na ikiki. Ma toe tā pēna mai i tā vale ia ua wale mau atu ai ia tatonu. Ia o lea lava i tele i aso e tato te mafuta ai. Se aso ma te savali vale tu fo i tau te o tau te eva. Ia ai, mana ia lale le tala ale bātele sa whaia le mato lotu. Ele asa sa, fai mai pātele. Sa, fai le whaasisi langa al fua mai. A fai ele o tele mawhai ona, a fai o tele mawhai ona tonga fitin mai. Ia ole a o tongian se lauta la mol mai. Ai a fai o te mawhai ona o tonga fitinan mai. E to tongi mai la ne mai luas futa la ia tea. Ia, whatatari loa leo al fua mai. Mua tu lava le loia. Ia lua tu loia fai loa le fo mai. Ia o haua mai. Wale ai ia ni o whaalongona. Wale mwhai fo i ona o tofoina ni mea ai tulang whapena. Na mala au al fo mai nurse. Au mai le poro 22. Ia sauria le nurse male. Ia tangolor fo mai fatutulu na lua tutulu fai mai lor fo ia le mai wo manguia le wo to fa longo ina wo ia tangolo le mai ave luas futa la mal fo mai ia to saule si mai fai mai le mai ile fai mai le tala fo mai al mai fo mai doctor ia o ngalo me wa kele ngo le manatuaina me ia fai mai foi le fo mai nurse a mai le poro 22 ia nga mai a le poro ia ngo foi le fo mai ma fai mo fai mai le mai no le la mo ko manga kua le ia ho lo le sia so to sa fo le singa fai mai le mai ile fo mai doctor ia o tawaso fai mai lo maltala fo mai le aila ele mafaila ono tonga fitia lo ma ia le mea le ia le la avatu lo se lautala tangolo le fo mai se ia ilunga lima tala tu ule lima ma e kikiro ko mai e lima tala fa mai lo malkan fa mai ia se lautala fa mai lo malkan mai la lima kala mai mana duas pul tala ia o le tala na mo tato nei tai langa le fatu ao la mai la laptop le ai mai a mai se vi ingo le tu e mo le tu ai ia le fa malo
I le matou au tustusi i lungo o ampio fōlinga. Ia e whapea fo i le au tustusi i lungo le YouTube. Ia o loo pisi lava ia le lātou ia whaia o ngā mo le malu tai au. Mike? Toi luas fulu minute o Natale o leitu lai Baluisini au Setalia. Ia, to le foa manuia le malu tai au. Paftai lava i laua whiunga li tameta i mota mo le avanoa tāua. Papena ona whatanu ai fwosita si o vaenga tāua o tātou maftanga. Whai pēr ma ta māma tina mātua. Me se fo iuso matua whawhine i a keliso. Tātou te mafuta li tātou mālu whalanganga li tai au pēr na masani iai. Ia le aso nā nei. Le tātou. Le aso nei le aso lua se fulu. O iuni le lua afe, lua se fulu maltoro. Le a whamawina i foli nei. Whaasoa whalanganga. Ai tātou. Ia, o aso mai aso tātou toi mawhauwhau. Sosoani pēr le tātou whainga malanga. O le ala o le wha moe moe. O le sailinga leo o le amio tonu. O wale manuia o seo tātou atunu pele o Samoa. O le amoli mua ia le ipua nā whanua. O Samoa la ula. O Samoa la usei. O Samoa le mesina. Au upo le whatu pese. O Samoa ua pei o le pupula o maa tāua i le vasa nei. O le toi whatalofa mwhawhelua i atu le suafa manu mālo le tolu tasi pa ia, le tamā, le alo, ma le nganga pa ia le Maleifua mai Samoa i le fau o le atua le nei tai au, i le soifua maua ma le langi maina, i ake o tau le alofa tu noa ma le manuia mai le atua lo tātou tamā, a toa male ali o Yesu Keliso lo tātou o lii ma lo tātou whaola. O le tātou tusi mai le fionga pa ia, mai le tua, tātou te mana tunatu ai ma tātou whaasoa i le nei tai au, wa mau mai lea i le mātai o luasu ma le whaa, anono whai upa tōrusu ma le ono,
whaangata mai i le whai upo whaaspo ma le lua. Whamole, lawa whionga tamai tai e mota, pen whaina wha lea wina, lea whionga pa ia lea tua. A o le aso ma le tu aso e le iloa i se tasi. E le iloa lava e a ngeru i le langi. E le iloa fo i e le atalii. Wa na o le tamaa lava. Ai pei ona po noa. E whaapea fo i pe a sau le atali o le tangata. A wā e pei ona whaia i ona po a o le i o le lolo. Wa lātou a ai mainu. Wa lātou whaia vā fo i ma whaavanga. Wa o lava i le aso na urua tuai noa i le waa. Na le iloa fo i e i lātou ina se ia o le lolo. Ma ave e sea i lātou uma. E whaapea fo i pe a sau le atali o le tangata. O ia ona po e ia i le vao tangata e toa lua. E avea le tasi, a e tu ua le tasi. E olo wha atasi whawhine e toa lua i le mea e olo ai saito. E avea le tasi, a e tu ua le tasi. O lea, ia o tau mata ai. A wā tau te le iloa po a whea le aso, e sa wai lo o tau wali. Whamanuia lea tua i le whongaina o la nā whionga pa ia au whaafonga lana nu. O le tātou manatu wāwao. Sala mō i au wangsala. Sala mō i au wangsala. Al tātou manatu au tū. Ia e nau e usitai le tua i le mea e sili e te mawhaia. Ia e nau e usitai le tua i le mea sili e te mawhaia. Tātou te le iloa po le a le tū la e toia fio mai ailo tātou ali o Jesu Keliso. Ai ua tau mai ia i tātou i le tūspa ia o le iai whailonga e whaasino atu i le toia fio mai o le ali. O te tali tonu o tātou wa aia nā whailonga i le lalangi i aso nei, ma o te tali tonu ua lata mai le toia fio mai o le ali. Ua whapea mai le tūspa ia, a o lea aso ma lea i tūla e lea ai se tasi na te loa. E o lava i a ngelu le langi, wa na o lou ta mā lava. O lea i au tau mata lai, a wā tau te lei loa po lea le tūla e sawai lea tali il tangata. Lotu sia lea i le mātai o luasu malwha, whai upa torsu ma le ono, ma le whai upa e whāsunu ma le lua. E tātou te whaitau le tūspa ia e winga ia noa ma le lolo. O se malasili lea i le tala whaasolo pito le lalolangi. Whai mai le tūspa ia na whaumatia e le lolo me uma. O le tāua o noa ma le lolo ua whaamawhaina i le tele o mau i le tūspa ia. O le lolo o se lapata inga ma se folanga. Na lapatai mai le atua o le a ia tau vivi pea matangata. O na ia o sia lea o le whengainga manoa ma ona talii o le a ia le to e whaumatia laulangi i le lolo. Ma sa ia tuina mai le nua o se whailonga. Na tūsia le apostolo Petelu e whapea i aso noa ua whano le laulangi sa iai ana mua. I le lua Petelu o lona matau pe tolu le whai pe ono ni nā. E na ia tūsia fo i e whapea e o mai le aso o Iova e pei o singa oi le pō. E mawai atu le langi ma le taalili tele. E liu sua vai fo i mea o le atu tupu i le afi. O le larolangi a toa mga luenga o iai e susunuina pe sua vaia lava lea. Le lua Petelu o lona mtau petoru al whai upasfulu. O lo i lalo le pule anga le tia apolo le laulangi. Ua ta ua o ia o le atua le laulangi nei. I le lua Korinito o lona mtau upu e wha a le whai upu e wha. Ma le ali o le malo le langi i le Efeso e lua a o lona whai upu e lua. O le vaitau le nei o le leanga. Ma ua whetalai mai le tua e matua matau tia ua te tau o neia
whaumatia ina. Se o tātou wawai le tūlanga le tangata le teimi o le lolo. Wa tau mai le tuspa ia, na mita tangata i le angsala. Le nawa i teimi, a tau le angsala o se mitanga o tangata. Sa la tau fia iai. Na whetalai Yesu, e peo o na pō noa, e whapea foi o na sau le atali o le tangata. Mātai o luasfu ma le whaa, al whai patosfu ma le fitu. I aso nei, o whainga wha a pio uma, o loo wha mawina i le tala wha soropito o tangata. Loo whaia se tūlanga sili atu o na matautia. Na whetalai le atua o le aia wha amasino ina le laulangi. O le atua lava o le alofa. Ai o ia fo'i o le atua o wha amasinonga. O le aia wha amasino ina le laulangi. Ma o le aia wha amasino ina oe. Se i vanga nā wa e sala mō i iaunga sala. Matalia ke riso i lauloto. Wha mai le fionga pa ia le atua. E iai le tapu laa i lono sa i le atua. Ua whetalai mai ova. E le wha avau lava o na whi naulo wa nganga ma tangata. I le kenese ono lona whai petolu. Na ia whai mai e iai se teimi wha tapu laa mo tangata i aso noa. O le lolo e leo se mala whale nā tula. A o se mana tau amionga tangata. Na o mai o se taunu unga o le whamsinonga le atua e winga mangai oinga tangata le laulangi le nāwai taimi. Wa whātu langa e le atua se taimi whātapu laa mō o tātou aso. O tō fia e le atua le aso e whamsino i nai le laulangi. I le tangata o ia tō fia. I le ngarwenga e suma le fitu o lona whaipotol suma tasi. O le nā tangata o Yesu ke liso. Tātou te lei loa po a whē tupu ai, ai na whetalai Yesu i o mai le i tūlā. O aso nei o lo ngā lua i le nganga pa ia e whailo atu i a te oe o mana onga wha le nganga. Whai mai le tus pa ia, pēha o mai le nganga pa ia, na te whailo atu i laulangi le angsala, ma le amio tonu, ma le whamsinonga. Lo whamawina le Ioannes fumo le ono, alona whai upe walu. O le ato e whio mai ke liso, o na iai lea o le whamasinonga. O le ai au luma le whaavavau, langi po o se oli. Le ai iai i se tasi o nā mea, e tusa ai ma le filfilinga e te whaia e winga i ake riso. Mātou te leo iai i le whamasinonga, wa oma le whamasinonga, wa oma na tausalaina i tātou le sila whanga le atua, e leo tofo ina i tātou, wa mai e le whamasinonga, wa whai mai le whamasino, e te nofo sala, o le whasalanga o le oti whaleanganga, ma le oti o tino. O tele nā manatu lo i tātou, wa manatu tātou, wa oma le tātou whamasinonga. E leo awa o ina tātou, e iai le tātou whamasinonga. A wana i whase ina i tātou le tele o mau. Wa maliu Yesu, una whamangalo ina leo tātou, le ai. Wa maliu Yesu, le tātou wala le i le atua. E whamasino ina i tātou i mea uma tātou te whai. Le whamasinonga le nā, lo tātou tara noa i le te minei. Lea se mea e mawhaion tātou whaia. E te tauna tātou whaia se filifilinga. E te tauna tātou whaia se tautinonga e patino i ake liso. E le mwhaion tātou o atu i le whātou tuanga o tātou tinapo o tātou tamā o whātou tuanga o tātou mātua. E le mwhaion tātou atu i se whātou tuanga o ni e kālesia. E mawhai o na pāpatiso ina i tātou. E mawhai o na whamauina i tātou. Ma whaion tātou wola leo langa tau leia, ma e le o i loa lava e kiriso, e le i whāloi na lava. I le isi tu a tonu tātou te o, mai ni a inga, e li aini tala anga wha kirisiano, po ni taita inga wha kirisiano.
E le ta tau na iai o tātou manatu kerisiano, e o mai a keriso, e ala le whātua tua. Po le lava le tū tātou te o mai, pe lava o tātou iai, pai mai le tusi pa ia, ai se fina ngalo i sauia, o lo whamawina nā i le tusi, o wharinga e lua suma le lua, alon whai upo e se funu ma le fitu. O noa o se tangata a mio tonu, o ia o se tangata anga le lei, sa ia whaia mea e tonu il sila whanga le atua, sa vari noa ma le atua, whamawina le tonu le kenese e ono o lona whai upo iwa. O ia o se tangata whaatua tua, sa matau o ia e le ali, i lona o langa sa iai le usitai i le atua. O noa o se tangata usitai tele le atua, ma sawa vali whaatasi ma le atua. O lea na fia mai ai le atua ia noa, ma tau atu ia te ia nana fuafuanga. Na ia whaape atu, noa, o te whaatu tō ifo timu i au e whaasifuru ma po e whaasifuru. E whaamotia le lolo le lalolangi uma, a wā umatua leanga lava le lalolangi. I le kenese na e fitu o lona whai upa e whaa. Na tui na atu e le atua ia te ia whamatalanga uma e whausi ai se wha. E tasi le wha malama. O la ia wha mawina. Ma manuina wha upopea a e lea o le folau. Na amata na whausi e noa le wha. Ma whauwina e noa le nei wha. O lana ngalwenga o se launga i tangata i aso uma. Launga le anoa e whai i o tausana mō. Ia tali tonu i le atua. Ia fia mai le atua i lau loto. Tu watu le atua e pule i lau wōlanga. Le launga le nā noa sa whai tangata. Sau i te tonu le waa ma whaole i nai leo oe. Ai le ai lava se tasi na sala mō. O le tala wa lausi le fia. Fiu noa e launga. O no o lea le tasi aso, na whetala i atu le atua ia noa, ia e ulu atu i tono le waa, o oe malau ainga. Whamawina le kene se fitu rana whai mua mua. Fiu noa e atu mai te tono le waa. Na i uan whape atu le atua noa, o oe malau ainga, o mai lo te tono le waa. E tele mea o lo whai mai eili tuspa ia e winga i ainga uma e o mai a keliso. Na whaasawina le leo le whalpuipui Filipi malona ainga atoa. O le ainga atoa kone leo le taitai atoa se lau Roma na whaasawina. E mawhai foi ona moni le nā mea i lau ainga, malau ainga. A tonu o oe le tangata e mawhai on taitai atu lau ainga i a keriso. A whai e te tu atu mo keriso, ma fai foi na la tua mai a te ia. Io le tasi nā tā ua tele le tātou whāsoa. O oe malau ainga. Tātou ni tātou maftanga, masalo o oe le ase whina le tau ainga. Na tau atu e le tua ia noa e sau i te tono le waa, whātasi ma manu poa, ma manu whawhine o i tu ainga ese umalava o manu. Na anu noa i te tono le waa, ma ele ai se mea na tupu. A tono le toftofonga sili lea o lona whaatua tua e lea tua. Masano sa atali e tangata i whafu. Masano na la tua mai le tele o mai la e mata le valea o noa. Sa ia tau atu i tangata uma o le a timu. Ai fiu tangata whaatali le se timu. Na ia tau atu i ai la tau o le a whaamutia e le tua laulangi uma i le vai. E tiri o tangata le ni vai. Ai sa tofo i nā noa. Nofo pēr si tō ino te tono le vā. A o mata tangata matali e. Le tō ina whaawale valea lale. O le nei mea na tofo i nā ai le whaatua o noa. E na ia tali tonu lava. E u lava i nei mea na whai mai ai tangata. O le whaatua fo i na sauni ai e noa le vaa e whaola i nā ai lo na ainga.
Ina wala pta ina mai e le atua i mea e le iwa aia, na o i le matau i le atua. E pelu e mua mua, e pelu sumatasi, alona fai mua mua, ma le fai upa fitu. E le ai se tasi ma fai ona wha apea mai, ma tau te leu loa o le au o mai le lolo. A wana la tau wha alongo le tala inga anoa. Na whaalawe te le atu e le atua lo na alofa, ma le alofa muti muti vale ma le me tonu i so se awala. Ai na la tau te ina. Whai mai le tuspa ia i se tasi aso, na tapu ni ai e le atua le whaitatoa. Te tonu al kene se fitu, alo na whai upasifu ma le ono. E le i tapu ni e noa le whaitatoa, na tapu ni e le atua. Na whai e le atua, me i ai se aso o le a tapu ni ai e le atua le whaitatoa, e tu sa ai mo lo tātou manatu. E moni, o te whai atu i ate o tōu. O le whaalonga mai i lau upu ma whātua tua i le na awina mai au, wa ia te ia le ola e whaavavau. E le o fo ia e le whaamasinonga, a waua ma mai atu, mai le oti i le ola. I le ione nai lima o na whai upo i lua sipo ma le wha. O aso nei e ma whai ona e alu atu, mai le oti i le ola. Ma whai ona whaala ina oe mai mea o le au o mai. Whai mai le tusi pa ia, o le a toia fio mai ke riso, ma le a vaai mata mai a te ia. O le a o mai le aso e toia fio mai e ke riso, ma la iai fo i le whaamasinonga. O le a iou luma le whaavavau, le langi po se oli. O le a iai se tasi o nā mea, tu sai ma le filfilinga e te whaia e winga i a ke riso. Na whetalai mai le atua, ia e ulu atu i te tonu o le vaa. O oe malalou a inga le kene se fitu o le whaip mua. O le wala ulia patino i anoa, ma sa wha atino e noa, ma o se wala ulia patino i te tonu, ia i tātou e o mai in nei teimi. O le ale wala ulia, o mai le sa taulu, o mai le tunga maua manoa. Sa punatia noa, sa tapunia e le atua le whaitoa. E le tapunia e noa le whaitotoa le vaa. Na tapunia e le atua le whaitotoa. O le whaarutanga noa sa whaalango a toa i le atua. Ia on mena tupu. Se tasi aso. Sa iai le au. E le sili atu le lima o le tangata. Wa tupu fo i le au. Tupu ae ma tupu ae. Muli muli ane na o mai le vai. O se ti munga ma mafa. O malepe fo i le lalolangi. Ma ua o mai lo longa te tele mai le lalolangi. Ma sa amata lo na ala langa tangata. Wha moli moli tu mai mātou te tonu o le waa. O fia o mai tangata te tonu o le waa. Ma whato ese mai a noa. Wa mātou se. Mātou salamo. Wha moli moli. Ta tala mai le waa. Ai wa tuai. Wa tā puni le whaitatoa. E nā le tasi lewa le whaitatoa i le langi. O Iesu lea. O te fie e tau atu i ate oe o lo ta tala pea le whaitatoa. Na whetalai Iesu o au o le whaitatoa. I le Ioane se fulu le whaipuiva. I le whaalinga e wha alo na whaipumua mua tātou te whaitau ai na ova ai atu whauta foi o le whaitatoa o lo matala mai le langi. Ma o le leo mua na au whanongo ina wa whaapea mai. Sau i lunga i nei. Wea sau ni ea mo le nā aso. E mauti noa e o mai. Tātou te lei loa po a whea e o mai ai. Ai ta tau no tātou sauni i so se teimi. Le ala nā tātou te whaasoa ai ma whalai au teimi uma. Tā pena pena. Na whetalai Iesu, o lea ia te o tō,
matala ia. A wātou te lei loa po le a le tu la e sawai lo tātou ali. Le matai ona e lusu mal whaar whai upasu mai lua. O le fesili, wa e sauni ia. E mawhai ona e mauti noa le nāso. E te fesili, le ale mea te taun au whaia. E tonu mea tātou te mawhau whawai, e te taun tātou tāpenai. O le mea mua mua, sala mō. Sala mō ia tātou anga sala. Sala mō ia anga sala. O le sala mō, o lona winga, o le suia, ia li watu le atua mwhaape atu, o te whaamali atu ua owang sala. O la ngona nā o tangata sala mō. Sila mai le atua, o e toa tuli, ma e whaatu ese le atua, i auanga sala. O le mela na lua, o maia ia ke riso e ala i le whaatu atua. A tonu te le malamlama i mea uma e winga i le whaarutanga, po mea uma e winga i le atua, po mea uma e winga i le tusipa ia, ai ma whaio na e sau e ala le talitonuina o se tamititi ma tu watu lo whaatu atua ia Yesu Kristo. Nonga winga, e lai titi lava so si la fia tusipa ia. E atu atua lo whaatu atua ia Kristo. Lona tolu, ia e nau e usi tai le atua i le mea sili e te mawhaia. E le mawhaia e ola na oe i le olanga kerisiano. Ai o le a fia mai le nganga pa ia i lo loto mafsosoani ia te oe e usi tai le atua. E le mawhaia ona o wola i le olanga kerisiano e au noa mafsosoani le nganga pa ia i aso taitasi. Mai o lava i le nei taimi. O nisi taimi o te toi lalo. Ai e fsosoani mai le nganga pa ia i a tiau. Ma e wha mangaloina e le atua o anga sala, ma o toi lalo. E ma whaifo i la, o na whapea mai oe, pe a whai e te wha tangaina o ia, o le aso e ma whai o na e whai ai lau tau tinonga i a Keriso. O nai maule na, e wha o mari tātou malu, whale nganga. Wa e sa oni mo le whamsinonga. A whai e te le o mauti noa, po iai sau tū langa sao, po iai sau mawtanga ma le atua, o no le maalosi ma lava wa ia te oe. Ma whai ona e mauti noa i aso nei mua, tau atu awanga sala, ma liu ese mai iai. Lona lua, talia Yesu lo walii, ma le whaola, tu ulo whaatua tua ia te ia, o ia e la vea ia te oe. Ma whai ona e whaia le teimi nei, o ia fola mai, nofo i te tonu ia te oe, ma suia lo walanga. Ma whai ona e maua se o langa fau, se amatanga fau, pe a whai tu ina atu ia Keriso. Ia o tato malu whale angan na nei tai au, e lo whangia le atua, ma wha apopo, ma wha mamlama i tato uma, ia wā lava tato samalinga, i le hala o le wha moe, le ami o tonu lea le atua. Whaftai tele lava lau whiunga tamai tai a mota, mo le awanoa. Malo, whaftai tele lau whiunga, i tapa au whaasina tole e fōa, mo le malu tai au, nei tai au, ia awale whaafonga mai o le mamalu se tātou watunu, ia anga lele atua ma whaamanuia fo i le whaafonga mai, ia e au ngā lava le whituwha i ma taulongolongo le awhiong pa ia le atua, ia tātou te maua i le ola i atali, ma le ola i whaapapau mai, ia mai se vi inga o le atua i salani ai la na awhiong pa ia, whaasorosoro le tātou pokalame pe ona masani ai. Say,
Se folumenu te ua te ai nei le itu lai valu isini au se talia. Le vi ingo le atua soifua no tau whaafonga mai ai. Langi ina le au whaipese kātoliko mai le fio anga o sa fotu. Peo no tau whaafonga mai ai. Ia o upu lava li. Tuspa ia upue au ngā mo tātou umai. Ia me se ataimi fo idea ka woso mai ki a polo solo wita. Ia na e toi mawhauwhau le i upo le fiongpa ia le atua. Ia whate ai fo i ti ngā, ia po mawhatianga o lata mai. Ngi lava kau o le waikai mio, whaososonga ua. Ka luang kura i mai ngai whainga mālohanga o le whemisa ia yo a inga. Mes fo i o wo. Ia ma whaaleanga i fua tangata ia i lunga o penga te whailangi, ia e lestanga. Ia a mai lava le fiongpa ia le atua, ia o ina e wha mawhanawhana ina ai. Ia lonto ua whaati ngā ina. Talu ai ia o le sa moli mana o mai, ia le fionga ia lau fili a rona whai ngāwha. Ia le aso nei wa atoa iai. Le iwa se fulu tau sanga o le soifua o si ona tua ata mā. Ia whai ngāwha misi kei ene liko. Iwa se fulu tau sanga le fionga ia whai ngāwha misi kei ene liko. Mai au kilani New Zealand, ia e nofo i New Zealand. Au kilani ia toi ina lea, ia whapea fwoi whaltua, manai o na alo. Ia o nei la leo a atoa ai le iwa sifuru tau sanga. Ia e whai ai le leo ai nuu mafonga anga. Ia mafofonga o le mamalu o le atunu i tamaa matina mātua. Mo le atua i le wha amalo, ma le wha aftai i le atua. Ia ona o lana tau singa. Ia te oele tamaa, whai ngawha miskei ene liko. Wa iwa se fulu tau sanga o lo soifua. Ia vi ia le atua whaaftai i le soifua tului o lo e maua pea. Whapea foi o na watu whaaftai ma le whaamalo i le whaletua. Ia ana vau sa. Ia e meise foi o le nofo a halo. Ona o le tausinga i la le tino. Ia umawhai ai o na audia mai lea iwa se fulu tau sanga. Tai tonu foi ia a fia lava. Ia i whapena na whaapopoina pea i le atua. Le soifua le malo le tunu o te tonu le tausanga le na te nei le na au mai ai tua ia le ngase o whai ngawha miskei ene liko ia o whapea mai fo mai wa le toi au ngā i entonga fitinga ia nei hoa o mai nei tausanga o loo soifua pea le tamamatua ia whai ngawha miskei ene liko ua iwa se funu o na tausanga ia e se lava le vai ngā le fo mai na tau a o le sila whanga le atua ua lewa na uma na whaata atia o na fuafuanga mo oe maa. A lava le taimi e wala au mai ai le atua ua tau o na abatu oe. Ia abatu loa. Ai se iwa ngā nana ua ova fo i le whaata mana o le tangata i lona soifua whaale tino. Ia po le whaia o mea sema ma le tau ngā sala i pe o le whai mai e tusi na tātou whaalongolongo i nei taia.
Moi. O le aso me ala ngai ka o le ki whawhose. Ai whaatai tele i le atua o na oe tamā. Ia tali tonu fo i o estama le lei tono le ainga. Ia sangavi ia le atua o. Moi le Lea ua mātou wheloa i ma le fionga ia lau fili. Ia ua matua so i fua lau fili o tali tono ia i fo inisi e i lunga atua lau fili. Ia o whaamanuianga uma ia mai le atua. E ala mai a te oele tamā whai ngafa miskei i le liko. Ia o le ama pese atu foi, whamanuia tele le atua, sanga whapopo nisi tau sanga stele mo oe tamā, pe awhina ngalo i hei le atua. Ai mata fia fia usu atu le pese o lo watu soifua, ia whapea foi i al maftanga ale tatou pokalame, saua tangata ia i lona leo. Ale ngata foi lea, na ua whionga tamaita i an mota. Ia waiva se fulu, ua lua no tupulanga. Ioe. Ioe, ua lua tupulanga, ia tātou whapenaan, tātou tatalo i le tua, ia maua le neta maa le tupulanga tolu. Ia au le tele lava o le soifua, whai ngāwha le tangata, ia o le tele whaina o lona sila fia. Ioe. Tele whaina o lona poto, o lona tamai, maina sila fia mea umalava. O le tele whai o tangata mātutua i tono se ainga. Ia pei whai o oel tamaa, o lo tu mau ai le matua o le tua i tono le nainga, o lo tu mau le alofa, le matua o le alofa, o le tua i tono o te ainga. Nongo winga, wa ao ngafo i le aswhanau o le tama e whapena o na matimati e fo i mātou le whanau. Ioi, ia se ainga o iei se tama. Wa le tama o le alofa na o le tua, wa matua o le alofa o le tua i tono o lau ainga tama. Wa matua, wa au lia, le lua tupulanga. Tō tele lava tamā, e le ausia le tupulanga e tasi. E umala le tupulanga e tasi. A amilo e le tua. A whawhekinga. E le iolo e tina. Nanga la e tapua i le tausi e whai ngafa. La e tapua i tina. Ioe, e ofu le teimi tina. A se whai le tala mo tamā. O lea lau ala asia e lau whetalainga whai ngafa. O oia se tamā o le anganu. O se tamai e su e tuai e tu la fale i le launga. Lewa mawai atu le tō tele o au tupulanga. O mātu lo tupulanga e nei to ina ia mātu ni Australia. Le whetalenga ia le rumenga, le whetalenga ia muli amar. O le tō tupulanga o mātu. A lea lava te soifua. O le fasili. Ai se awa o me leo soifua o le tali. O le awa le tamā martina e wha leva ai o wasu. O lea wa e whaatu mawina pea le nā anganga ma le whionga pa ia le tua. Mo si au whanau, ia ma mātou lo mātou moli mawina. Ta tātala noa le aso nafi. A tono o lo wiva se fulu tausanga, a lo whanau longo atu le aso nafi i lau suifonga. Lea fitua wha se fulu, tua e au lia le tupulanga mua. A lea toi titi lava e o le tau. O te tali tonu, o le tausinga o le tina, tausinga le tausi ia te oe, wa umi e pēa lau soifua, matu maua e pēre whamanyanga le tua, i tu tono le ainga, e alai i lau soifua tamā, manu ia tele lava lau asa whanau, whapopoina le tua, sisi tupulanga, wa sisi tupulanga mo oe, ai wale lei, enu, le ausu le pesi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Whaingafa. Happy birthday to you. Manuia no wasofana. Manuia no wasofana. Manuia no wasofana. Tasi mo le atua, hip hip, Hey, whamanuia tele le atua i lo wa soifua tamā. Moi. Mai kia, mai se pese nai, mo le atua ia lo whaanga, mo le aso soifua o le tamā matua ia whai ngafa miskei ina liko.
Ia o lo faangana mo o ele tamama tua fai ngā whamiskei ene liko mai le au fai pese Katoliko Samoa i tau fusi pe ona o tau whaafonga mai ai ina ua luas fulu ma le whami nute ua te ai nei le i tu lai balu sini au se talia. Tanuai lea ua mafuta mai le ata noa te sai lunga o tata waftusi i le nganga whaaroalo i whaafeiloa i na ufionga le ata noa te sa ma lor soifua. Mano soifua maua, mano fo ile fo lau ilangi maa ata noa. Ya vi ele fo le tua nei ya tai au le sunga no u pa pena fo no fataro fatu le fionga ya to le fo
me se foi le sunga ia mai ki a loto wa se tolu mai sini au se talia ile nei foi tai au fatano fatu foi le pa ia maulunga o tato o tunu I tupu mai e ngata I leo fale tua matausi ia le sao le malosi o lo tato nu I so se tafa o le nei la rolangi ia ai le ngata foi lea I Samoa nei ai me se foi Australia te to ina ia viele lo fa le tua a luane le tanto patalo fa ia I la to lo mafuta mai o te matina I uso tua fa fine o lo fa pena na fatasi mai ma awa mai le proclame ala lea I le apio folinga le Facebook ia to ai fo I male malu o le tanto o tunu ia o lo mai mo mai lunga o le YouTube I le fo I vai ngole tai au fatu ia viene lo fole tu o tatu la lu si le fai de nei vai ngole tai au ai no ma tole fo ma lo so fo ma le rangi mama Ma lo foi so fu ma langi man via le nei tai matango fia ta no te sa o te tato no foia o nei fia so ia ia foi na ia o totonia a fa le ainga nei ia so ia o totonia ia le ma lo fia ia mata dia foi tato e sa lo le malanga le mariu le oti ia pauna le me le fina a lo sis foi le ia mo le me sa no e tau fai lava ia le fai poponga e me fai na e alo e fai na e alo e fai poponga fai na e alo pe fa na mai sis ai a mariu lo sis e le fai na e alo fa bele tanga tala o mariu ia so pi di ma pe a wi ai la ko fai ro mariu e vai e allora camale ia va fa pe finale fa na meses ia me fai lavana e fa pe ona la ia me finale ia fa pe foi se fai poponga ai a maliu loa na e loro e che le anu dole maliu e na e loro le vone se va andare se maliu finale na e anu mal fa tu e de tu e okay na ai a maliu mana se se fai nga malo le nei o che lo cara per mo ngo e de la e fa so sa io e fa so sa e lefto a matu le malu le nei tai a ta noa te le tu warta to maftanga o te ata ala na ata finale o le kele o ma fa ni tangata le tapena le va pe o te fai atu fa pe o te fa masino ia tato vai I tapenanga o nei tangata ia le na sa nel lolo o tele na male lembo tangata ia tato abata mai de tato famsino sili ia sa tiwa ia mo to male lembo lava si o tato tenu I lana fai unga sori fa vai sori tu la fongo ai fa nga tate of le fefe nei tanata e lo mai fa sino manga tu spaia ia o te lo la o sa ti tangata mo to asili lano na malemo no mga tato e malemo faina to e sao mai to lengo tato famsin sili e le to e sao mai ia na fai unga pio ia fa pena fo le male lenga o tato o malo o malemo fo ia vai tato fio fa atali polar te me mai lunga male lenga o la malemo ia tato tamai tai palmia o le loa po me te tau na fai ata no io e fa pena pe wa fefe tamai tai palmia tato atunu lana na fefe tangata ona wanga sala te pe al fefe le na vala mai ia le tua atamu fe oi ia al keminga volengi la vala atam o le fefe na lo fefe le tato tamai tai palemia tato fonga fe kalai mo kwa malemo lava ngai fonga fe kalai ada ta norte sa o le fa ai ku o le soli fa vai o finale o le mota ia so me tato sunga ya lauri mo kwa malemo tato le pepelo lauri ia fa pena foi so o toi ma famina tanga na leo famina Informal sa fa pe tai se tangata finale sila mamao e sa mo nei pepelo te le fa vale le tunu pa tasila o ma se tasio sui pa sala le sunga sabia mo to a fai nei pepelo te le lumo le tunu ata ta norte sa ai fa fonga la le tunu I le pepelo le al mistalia o le mo kwa se la wafe mafe tu pe le tunu walu wai ale asa na me o fai le tunu
O lea se mea o le nei minsta wa fai le tunu, awa te le tupe le tunu, e alu vai, e si mai ai, awa tele soifua le tunu, e le ngā whātia lea ata tanua te sa. Ioe, se lau mono tupu wafe, wa lele whapitoa alo nei minsta o whamina Wayne Fong, ai oso mai lunga I penga te whailangi, interview ma se tasi o whina leo, whasa lau o lau I loa ia Samoa, lona ngoi. Ngoi. Ioe, o te loa whasa lau lea sa vea, o lai whewhe o ia nganga o tamiti iano, nofo ma ngoi lato, sua whae whao ngā. Le mea tonu ana, leo te tali tonu ai, e ei ana ngona whina, e te tauna malama lea tunu. O Wayne, ia, vai tau I foi oe pe fia afe, mafe o lea tunu. Wahalu ia te oe. Au lea so mea na whai lea tunu. Mena lea te tau ina malama, o le afu o tangata. E tolu se fulu miliona whanonga mailau sunga wai. Tolu se fulu miliona tala na ave le tau whainga malo o le fast. I le hotel lea, le sainga lea, I le hotel lea le Eki Gray. Ia tō malama lei, e 5 miliona na ave le HRPP ma lato whainga malo. E to tongi mai, longa winga lai ave lunga le loan, e mawhai ei, ona to tongi aola, to tongi mai. A le tupe leo tau a vea lau fionga whamu I nāma, tau vanga whau whai, e 30 miliona, le si to tongi mai. Ia malama le tunu. Le te leo nese leni e whaitau milionga ta tanoa te sa. A leo mai nei tangata whai mai lunga I upenga te whai langi. A le sa sao whai e fia me te tonu o le whainga malo taru wai. O le mea leo te mana e wha malama le mamalo le tunu. Mo le papelo le wha vaea. O le whai mai e mai le 5 se lau wafe, malisi 5 se lau wafe e to tongi e tangata su e tusi e mai. A le arte mine o le walua. La alu tolu tau sanga le hai ma se mea. O le pepelo e lunga, o le si pepelo. Ia peo tala na e tili wha mawai mea tata no te sa. Ia mo le le a saunoanga hoi tole po I le nei paenga o le tae au. Te le atu langa hoi le tauna whaasa o tonu le tātou o tunu. Au ai o le tātou tilo le nā iai. Tole fua peo nei saunoa le nei tae au. Walanga leo lava o fa me foi na vaina. Ia mas me o fa le kong. Ia ile fa nga yo ingo tanto fa nga malo pe o na ia. A le kele o mo me ia lo fa le ton. Tele mo me o lo fa le ton. O le telefone o le a lo fa I le tua. O le a lo fa I tanga to le tanto o tunu. Ia pe o tūlanga le nā e la ngona ia le whanau no le tūlanga o lo ia te. Ia o te la ngona. Le ano o le atua la vaia, o le atua o le whai mea tonu. O le atua o le sao, o le atua o lo nga anga le lei, o le atua o le alofa. Ia o le tau iala, ia ai tonu o le a tātou te iloa lava le tūlanga e o ia. Ale me foi le wo ia. O le to ese fefe. Le ese fefe I le oti, le ese fefe I le atua, le ese fefe I le olanga atali, o lo tātou wanga I. Pe o tūlanga le nai e a poi whapopole I nai. Ia a tonu foi le mo le tangata I o lo whaila mi o tonu, peko se le ase si o tātou e sao pea ma le lei. Moi le. Ai o tātou tu e tilo I me whapena. O au ia tailo ia o au ia tole fo o te tau ma o le pawana me o le tau ma fai le me sa o ma fai le me tolu ma fai le me moni ma talo I le tua e fa pena na fo I mai pea ia le loto o le loto e tau ma fai ai me le lei uma lo fina ngano ia Moi le. pea no fai atu e le te mi tatou te se ai e le te mi tatou te tau ai ona tatou fato ese tuli vai le tua ia I le tulanga wa ia I le tato tonu. A se wano no anga le na fo I le ai I lota I ta fo I tangata fo I le ai I nei le tato tonu. Samoa le ma nei o le tato tonu. Samoa
tele fo yo tātou te māma tina ua whailangi le wholonga. Ia sa nau ia i le tūlanga o le whainga māloa Samoa. Ia wane ia i le tūlanga le ua ia nei ua matua vai lua inga la wale tātou tunu. Ai, ole mālosi fo i ole pepero la sa ua i tua e tau mawhaia i wha awa ua i pele na. Boe de. Ia, ole tūlanga le nai, mō tātou uma fo i lava tau ana tātou talo pēr matu watu i le luma o le atua. Ia le tūlanga o lo ia i le tātou o tunu. Awa e manino ale mea lea, tātou te mana na o se atunu fi le mū. Tātou te mana na o se atunu whiaro whani. A tātou fi le mū ma whiaro whani. Wha pēnā fo ina tātou maua wha manianga mai le tu. Ia ai o le tūlanga le nā, o le tataro le mū lawal nā e ofo i nā tupe i le tua i le aso. Ia tātou maua, ia le anganga o le wha maangalo. Ia tātou maua, ia le anganga o le whaimea tonu, ma le whaimea sao o tole a fua. Pe fo na sauno ai fo ile nei va en le tai au fa nga solo le por kalame a telefo De lei pe tu langana te noa wa pa meana batu se manatu ona le sala lau lungo penga te fai langi le fata tanoanga le ai le ta tawana mala malama le tunu wa avene nei le fas le tolu se fulu miliona ta la pina le atanoa ai fa fe isi hotel le ia le tunu ai ave le hotel le wa ave le singa le la te ele ma fa ina malo lo le ko nga me fa pe o le na ave le chapipi le 5 miliona e to tongi mai la ave fa ai ta lafu ai to tongi mai lana langa o le afu o le tunu atano o tupe tangata tongi la fonga le fai unga a finale a le mafofau tangata ni lana ta watu langa lea mai peia se me fina pena sa nota te no peia le se me o tupu Samoa e tolu se 4 miliona ma tolia 5 miliona le ka wave ale a konga ave ngai mu umara fanga ale ave le nei tangata mane hotel e to atasi ai fa fei si hotel longo vinga le o nga hotel mo le tunu ai ave fa pito advance na ave le HPP e to e fo i mai mela nga le afu tangata afu le tunu ai ave vanga fa fa fast o i mo to amasalo mia i pe sia wa ave le nei tolu se 4 miliona ai le to e fo i mai Samoa le to e fo i mai ya melana o tau tala fa mana o lana na o le fia fa mai e se 4 miliona ai le se pe par fa ka pai nei pe pelo tele ai le sa fa i fia me sai to tono le fa ka ia mana malama le tunu me ka o pelo le fa vaia e fa fe na la to fai mai e se 4 miliona ta la le se pe par fa ka ai sa fa i fia me i to tono o le final capineta o e finale fai loa tu le tu le pe pelo le wa fai le pe pelo foi le na fai foi le temi le fai nga palota o te le mana o lava tata noa e to e saur ki apolo temi nei o te le te tai o to e talia ia to e saur ki apolo wa safal tatu atunu o mene o fisa fasalau le ala fasalau nei le ofisa le mai New Zealand le fasalau le ale sunga ya savia o tatu lo le savia o le tangata ngoi fa mau ngia le ngoi fal pui le la interview mal mistalia a Wayne Fong po le mistalia e afe tu pele tunu e fa fena sa fa matala ia mea ai le mafofau tu pe na alu ia te ia mena na tatanoa ia mana malama le tunu o todos 4 miliona o le afu o le tunu o ko ia le fasa ma fai au le fasa fa longo le mai pu ko kalinga todos 4 miliona o le afu o le tunu wa ave le fainga malo fia me ma le fainga malo sala ele fale tani malo le ele sainga le wa te ko le afina le eki grey ia tato malama awane fi nau se loto leanga ia fi nau le manuio Samoa longo vinga nga eki grey la vai manuio Samoa ia pole hotel le wa ave ngel sainga le e manuio fa fe hotel ele manuio Samoa nanan mele ave se vai ngor kupe kai 5 miliona le hotel Halo, atanoa? Ya talwai lang ale wala tal taimi ite
tu ai tatou ai watu lea manoa e te wha tō wha mai ai fo i whaftai leo tau no mai tatou talafo. Ia. O le nei whaftai lava mo le ia awanoa fo i o le nei tai au tātou whaasoa ai pupu ai ia e mātou whamasalanga i le nei aso alo pangia e le atua ia lau sunga an ula o fionga to le form le sunga ia mai manuia fufuanga o le nei aso le ngata i lea o le tātou o tunu i o le tupu maona i so se tafo le nei lalolangi mātou whaamanuia atu mai Samoa nei ia o whanga solo foi fufuanga whaia ia ole nei foi vai aso tātou toi fei loai ia fei loai foi laso atai au ia wa foi le whaabu mina pea o le tātou polkalame i lunga o tātou talafou ia ona tātou anga i foi le whaai unga le vai aso ia mo foi le tātou so ta inga i le fiafi ia ole aso sa o lo mua ai no o matole fo ia whaamanu te leina ia mese foi tātou o tono fufuanga o le nei aso Pamnuia le atua, whaasoi foia. Whaftai lau fionga le ata noa te sā, ia momoli atu fo ia lo whaanga mo tui whaasina pe ata unu manuia fo i whainga malanga. A lo whatele atu fo i manuia uma fuafuanga o lo whianga iai, ma o fo i sau fina ngano, ia awa ia whaalabelabe pe o le whianga iai fo i si o tau ainga i nei vai tau, ma wapea le whaamawhanwhananga mai le atua i o tau loto whaapau ia ona o pele mama e o nei mea o ainga ia a pule to atasi lava le atua ai alofa tele atu ai fa soifua ia mo nei taimi ia fa soifua ia soifua ia atanoa ia ole o toe se fulu mane iva minute ona tale o le tula iva sini au se talia mori fa malo man fa tai malo se tata watu no tai fo ilo wa fionga ta pa fa sina to le foa ia mo le mata upu pe ona langa ina fo i ma ina fo i nei tai au ia e moni lava lau saunoanga o se mea whaingata tele o le tupe walu i le minstalia ia alea saua langa mai tupe ai lea i se mautinoa o nei mea e langa mai e ui ai lea tole foa se wa malama le atunu na o vale ala e whalongolongo ma le au ngā oi e fia e lango mea fo ia isi fo inga oi. Ia, ele ngatenda, pina leo le sui fasa lau leo o sabea, le tano ava, o le ngoi, o le mkwa ngoi, o le neia pina le ngoi le mafau, te noa la e whioa i ea ngango, pina le o naita meti e na alu wha ngā se ia la tua, pui, le ngoi a le te tanoa ma le minstalia o le minstalia sa wa lo fai ia wa e sia lava saulunga al mena vai nei le mafau le afe tu pe le tunu le na si ma ia i New Zealand ia le na sau nei fai nei fa matalanga te le lava mai ele se pe pal faka al lato tamai tai pal mia ia fia be lai to tonu le kapenet ala na me le e fisili ia fia be le media e final ai sau lava mana o tau le ina ia e final e fa pe i tangata o pe pelo nei a final e ai nu te le mana e toi sau yo le ngan venga na le moto sa movi ingo le tua o le avai ili mta uputa itasi ia malama le tunu ile tupele na ave le HPP ia final e faola mai le hotel le eki grey ia le lava fa ita lafu final sa tele ai la volta tala vanga le tala fa mai wa ave tu le epa tu pe ile wa me uma fale anga ai le fiona te sili ma le HPP na la to faia ina wa ave le 5 miliona le na wa nei ave le todos 4 miliona ai o mai e fa ni si fa matalanga le no ma le tu sa mo pe sili ai po fa fele todos 4 miliona le e le to e fo mai o le 5 miliona le na ave le HPP e mauti no e to e foi mai ale tupe le na ave le fast e le to e foi mai walu le valo a fai nei la me nei ai le to e foi mai walu le valo ai fa fele tupe le na ave le HPP e to tongi mai lava io e vai fa ka wa se ka ko kongi me tupe le tu no al me la wa fai le vanga le e ai la me le tu o me nei tolu se 4 miliona tala nongo winga ai me ye tu o me nei ai fa fezi tato hotel le ai nongo winga le pau ale le hotel e mangu ye Samoa
Ai whawhea isi na isi pisi nisi a inga Samoa mana to hotel le iei. Mena nei tau Samoa, awani a tātou toi whaase e tātou e nei tangata. Le lau mai nei minsta nei, whapea o tau e le maua o tau. Tātou tala noa pēr mta apura tai au, o le asu mai le fionga te sidi, mata tātou fono nei, tātou toi tala noa fwoi tai au. Mano, ia o Johnstown, ia iwa ai e le whapea vei fole upu whaiwhi au ma mea o le a lafi mai ei tua. Iai, i ese ma whaiwhi au sa whaau ina i le atua, e tau na mio i a mio le atua, e tau fo ona pui i le alofa o le atua, e alo ese e le lango ina ni mea sori whaavae, ma sori tū la fono, e wete a mea le upu whaiwhi au e, whaafefe mai ei, si le ei e rengi, mo o mu mea i e whaafefe mai le upu whaiwhi au. Mol whaiwhi au e alu ese mai mea pepelo mai mea kuruku. Whaiwhi au e tū mo le ami o tonu a le atua na alaina tofi ia. E vai o es Johnstown, e lei rosi pau. Ia whao ngāle whare ngāle i kua ke whao iai. Ia ai mo le mamalo le tatu a... O se whaiwhi au le sungana. Ia, lai whai mai e, koe kiki e. Ai, o langa ke le ma whau whaiwhi au. Ia, le leitse o tali atu lava, vai, whaman mia le atua i ate oi. Mo mana whai atu tole fua i le teimi wa sola. Na le tasi a tangata e whewhe e tole fua, na o le atua. Na o le atua whai e whewhe e tole fua. E le whewhe tole fua se whaiwhe au. Le te te whewhe tole fua se whaiwhe au. Na o le atua lava e whewhe e tole fua. O le matau i le atua, o le matanga na o le tangata ami o tonu. Mena lea, te le whewhe i ate oi. Le fwoi se mea se se atu le fua whai ati a oi. Mai leo tau tala tu fwoi tole fua i ate oi. Ma o tau. Tau tala tu tole fua i whaiwhe au, la tau te lango ina, le whainga malo, soli whawai, soli tu la whonu, tu uruma o le tua. Au tau loa tau te mana malama le upo le whionga pa ia le tua, e le ai lava se me whau whiwhia, whamatala le mea sa. O le ngase o malo, leo tātou maale lemo le lolo, o tātou safa a inga ona mea lea, le ma whai e o taunu whai. E le whaapela se lui e to le fua, tātou mafo whau le tua po saolo mena e whai. Tali e tuna? Alo, whaaftai le fua, ia lea i nana fia tali e tua, se lea mea o le whaafefe mai upu lea whaife au, se whaife au umatangata. Ia taluai ona o le tātou ma whaaftai tele lava mo le tātou tausala. Lea fua whaamaupopo mai le tātou tausala, ai se ito e lautasi atua ale, tātou tausala lea i laso sa lea te anei, ona o lea i eisi tausala wa ele i wha leo atu a lea lava i eito tonu i le wa umana wha maupopo. Ngā luafi sau fo i mai New Zealand e 5 se lauta la au se tālia. Papea fo i pasta matulino Samoa se lauta la. Reven e sauma upulasi 5 se lauta la. Ui Nikola Uofo malfaritua i Amoli 5 se lauta la. Le malu mafafangu le alamisa 5 se lauta la. Mau salafa, tolu se lauta la. Tu au pepe Josefa se tema makoleti se lauta la. Pea fo i Solomona e se lauta la. Telesia ma Dayonalo i a Mulipola. Mose ulai ma Maria e tolu se lauta la. Liu ngatale tau fale tau langi Ropeti Stewart tole apoa. Lua se lauta la. Stevie Upati tolu se lauta la. Ono sai tu whanatu se lauta la. Reven tele tau sanga ma le faletua ia matau aina pino no tau sanga. Lua se lauta la. Fale tangoa i Forani Swan ma whiao taito se lauta la. Tau surusuru ngau ngā tau mati elive ma whaaumo. E lua se lauta la. Tuala Maria Blakelock mai New Zealand se lauta la au se talia. Eti maulalo mai Samoa. Whapea fo i manayona tuangane ia whanua fōu maturo maulalo. Tasi le awheta la au se talia. Tato tupele na mawaile na whongai nātu. Ile asosa 5 afe se lauta la. 5 afe se lauta la. Ia whaia se ainga na le in lau atu tausala. Ia masalo wale in maua. Ia lea lava wa maupopo tato tino i tupe nape o na o tau whaafonga mai ai. Whaatai fo i tausala o nei vai aso. Vai aso nei o le tau alunga o tato tausala. Tina matua ia se umalofe retifunga mai Alaska. Ia fua i mai le tolu se lau ta la Amerika. Ma waile o le fase lau ma le fitu ta la.
tolu sfurusene au se talia Tailava se malo. taitele pia fo ile fionga ia pupu i fatu e lia tau ili man faletua ia Filipina ia se lauta la Australia fatai ia pauia o tatou tau sala leo mfai ona tau nu mai ne yaso ia ai o te taritonu sa mo tole fo pe se meto pia sau no ia ala fai un tatou pokalami Le ai, pa o me mo le tu foi fatai matu senga, ia la tu foi komeni fatai foi mo le mafuta mai ale ngata na le lango ina te me o sofa e tatou le fili fatai tele lava o tau tatalo o fapenana manui al tatou fasoa tatou te le fasalau fua tatou te fasalau i le ame o tono le atua awane o tatou fefe nisi o ofu ma moe au luko fe ai le tele mai ena feo soi mai lunga ma faaleanga mai fa meo fai au ne tatou pole au ne tatou fefe na le tua lava tatou te fefe ai o le taua le fai o le taua su e tatou la meo tono le tua a fai o tō fia tatou te ngā lue tatou whamalosi tatou va ai le tele o le pepelo lo i o tatou taitai au ne tatou fefe tau atu ai tala pepelo ia o tu langa na iai whaftai tele ta au tatou astele le fionga te te sili ia o takta tu le epa ia whapena mausi aso fia ne yaso whaftai tele lava enu umu le vanoa malo ia e fai fo ne ia vanoa e momoli atu ai fo ia no faanga mai se fo i o faamanianga tonu fo i wa tatou ia fo ne vai yaso e faanga soro ai fo i le fontanga ia i kalesia metotisi la ua fionga le sea ia fo i le president le auso fe alofani ia ai mai se o usu fono uma le kalesia metotisi ia fa pe fo i le kalesia worship center ia male kalesia AOG ia le si fo i tu ia tatono fono ia todo le ufanga solo mo ne vayaso tawia ina ianga le leile atua ia fa lao ile lato ile ea male lato ile ala la ia to fionga pele to fionga mamanu ia to sunga foi ia awane le fonotanga ai pe ona fa sauni ai anga le leile atua ma ia foa ini la ngona oni fina ngalo le lei ia wale ati na ina o le tala le lei ale atua manana fa o la tanga tuputele le tala le lei ia matuputele ai le amio le lei so tata watu nu fa pelpele ia e mese o le fai o fainga uma o faiva matiute i le amio tonu e tusa ma le fina ngalo le atua lo fatele atu ia o alo faanga na mai le maot Samoa vi inga o le atua ia to sunga mana ia to faltua e mese foi o usu ngā fono le usu fono uma pe ona fa sauni ai ai Samoa le atu nu pele ia o le tatou pokalame na mo ne yaso pa tele entola masoe ma futa mai pe po ia Vitolina Petronila taefu fa tai fa alua ke aula pe po isera tuitama ti o sa fa atonu ni umata J failunga ia fa tele mo oto u malava o ma futa mai pe fo ia a mosa tusitala pe fo ile uso ia timu tiosa ia me se fo ilia mila ia pe fo isem sela pe fo ia laine fa taitele ma futa mai ia te oto uma to tele oto lunga le apio fo linga manunga le YouTube fa taitus tusi fa ano mai tai fo i moto fina ngalo e mawaila ngona inei ia le mafuta mai totono falfai ngaluengo le mamalo le atunu mai se olungo le ana tele fa manuia le atua ingaluenga fai o le yasa pui manave ina mai fa la velave tupu fa fuase mai se tapua inga matua i maota malawa ma le mamalo le atunu ia au le atua mo oto uma e manuia ai ne yaso tatou feiloa i le aso atai au tatou pokalame ma le fionga le taitaisili le itulai ono pe apule alofa le atua i momoli atu ai tau soifua ma so mātou wola ai wha soifua ia Samoa lo watu nupele mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au sitalia. Tue whātalo whātu fo i le pa ia maurungo lo tātou tunu i le nei tai au o talafou mō le nei aso. Au inatu le langolango mai a Miti Edwards mō nalo i Melbourne i au sitalia o Paulo Banks ma singa lei Burton i Christchurch i New Zealand pa whangu le ala misa i Melbourne i au sitalia.
O lo o wha ua pe au na tūlei mai whawhita uri le whaasoasoi no whasoasoani o lo o whaatauina ma tuwhatuwhaina tui lalo le poloketi whasoasoani o le te miliona tā la i le tūsanga ai tū mālo pālo tā taitasi. O ana nafi lea na whatoa wha ailoa mai ai tū mālo e wha, lea o le a whaatoa a toa le latu te miliona tā la o le tō tele e le itai o na a toa le miliona tā la mua ai o nisi tū mālo e pe o na saunoa i le teitai o le vāenga whaupufai o le HRPP o lo wha mālo lo le tū mau mo le tolu tausanga mai le pāle mene na o le tai na o le lua se lau awheta la lava ua maua e lona i tū mālo. Ua wha alia fo i nisi o fio anga e matua i le whitaui le tuwhaina o mea whai ngā ruenga iai tāne vai o mua vau maisi ona e tuwhatu ua wha ale ngaina o isi whawhita uli e ao fiai e mau atu o tāne vai ai le aini vai ai o ainga e ola paipa ua ave iai tāne vai ai vali ano pea la tau e le aini a vai le ai foi mani tāne vai o tu whainatu. O lo tu o ia foi e tangata o i tu mālo ko miti ati na e i tu mālo male mālo e le tūlanga o lea ua tolu tausanga o le nofo inga ua ta tau o na mae o na wha mtu watu le tai tolu miliona tāla a o le lava mo le tele o i tu mālo e le i tai a toa ia le ulua i miliona po le miliona mua. O le tu malo le pa e pe ona sauno le teitai o le HRPP o lo wha malo lo le tu mau mo le tolu tausanga tu le epa se le mali le ngoi o lo so o sauno so o pe lava e na o le lua se lau tala o tu ina tu molo na i tu malo o mai ona wha lia e la ulie ese le awala na wha tino ai ia le wha so ina o le lua se lau a fe tala mua a le tu malo o le pa ma o le la o iei nei le matenga ua whaasala e le malo e ui o le tele o i tu malo ese umalava ia le whaasoasoaina o la tau se leni ai o lea ua afiai na o le tu malo o le sunga i atu le epa. E manatu le sui whaipule o le tu malo whaasala le anga whaatea pe ato i le pāle mene au whanga solo whelaflafo inga i le teminei na ia talo sangai nai le minsta o le matanga ruengo tina mutamaita i leo talaki e wha matu o tu loa le au wha inga umo se le nimo le poloketi ta miliona ta la i le tausanga e tau wha le iai mea na wha le ngaina ma wha le tonu i lo longa mata whenga lea na tu le mai i a fio anga o lona i tu ma lo na fia. O nisi o fio anga i eisei pipina la ngona le tinga ina o na mea na wha le ngaina o ele ua ma vai o fale o loa mao tamalawa ua matua i wha le ngaina uma ma o nisi o mao tamalawa ele mawhai o na toe wha o ngaina ma o le wha fita uli pe o na sauno i eile fionga i le li whaipule e umi o tau wha le leia ma wha le mea na wha le tonu ma talo sanga i nai loa se wha i unga ele lato se leni o mao tamalawa o pisi nisi ma awala o tūlanga na ua wha mua iai le lato wa ai e te tau o na wha le leia mua ma watua i loa ia le lato talo sanga e alato i le pāle mene. Tala whaiu ua whaalia mai e le whaia onga le manu Samoa le fionga wawasa ma naia se lala maposua le au le manu Samoa o whiriwhiria e wha sauni ai ia le whiriwhiringa o se au le manu Samoa mo ta'alonga mawhiti tonga ma se ta'alonga whaita wina ma ai alani ai le i wha mautu loa i la tau e tolu ono mo le au e whina wina ta'alonga o le ipo le laulangi i le ta'alonga la kapi falani le ai amata ia se tema o le tausanga nei. O i la tau o whiriwhiriaina Michael Alalatoa whaasito'o ma matatufu Brian Alainu Ese o Satu Paitea ma Satu Iatua Paul Alo Emile o Whanewha ma Whaasito'o Tai Michael Curry o Wawala ma Whato'ia so o tala Whaaso'o sa Vaia ma Whalilima Miracle Whailangi o Wailele ma ua Whato Jale Whamuina o Waimoso ma ngā ngaifo i le whanga Jack Lam o ngā taiwai ma Malie Seila la Lam o Malie ma ngā taiwai o Titi la Mostele o Sale Moa ma Whale Alupo
Jordan Lay o sa fotu masasina, Fritz Lee e solo ma veilele, Genesis ma mea le manu, fale tangaloa sa fune ma puapua, o Stephen Luatua o sa le moa malie, sama malolo po malolo, si usenga masalolonga, Theodore McFarlane o moa masalolonga, Alamanda Motunga o sa tawa masanapu, Rainy Wia o sa ipipi masanapu, o Taleni Seu o solo ma Eva, Samuel Slade o sa punawa ma vailo palauli, sa Jordan o taufua o sala ilua maneyafu, Luteru to lai o nganga ifoi le fanga, o Jeffrey to manga Allen o falelatai ma le fanga, tie tui maunga o fanga fau ma faala, Chris Vui o whailunga i sa ai o i latou i le leina i tua o Nigel Awang ala fua ma vaiusu Area Tara e nari o vaiala manofo alii ne ria fo mai o mangiangi ma le puia i manonotai o Stacy Ili o whasito o uta ma sata puala o Christian Leali Fano mangiangi ma le tongo a lai D'Angelo le wila o ngatai vai ma whangalii o tu mua manu o whenga masasina o Melani Matavao, Whasito Uta Malaulii, Tim Nanai Williams, Falelatai Mamanono, Duncan Paia Awa, Satu Paitea, Mamutia Tele, Ulupano Junior Seuteni, Samusu, Mamalie, Lima Sopoanga, Papasatau, Masanapu, Matini Talapusi, o Vaiala, Mamalie, o Jonathan Taumateino, no Whalii, Masatapuala, ia malesunga ia teni to ala o loto fanga po loto fanga mafale a siu o le paya onga o le fionga wawasa a manaia seilala maposua ia o le fai unga le na o tatu tala o le nei foi taiao manu te leina ia le anga ia tu le tatu o tenu il tau fai unga o le nei vai aso o use fa poponga o tatu tala mai Samoa i le fiafi o le aso sa o lo mua ai fo ia mo le nei aso. Soma